Ko te ahone le wakainga kua kakumai te kumilongo tātou ki te palokia ani o mua, ki te potu o te tamai ani ko Petelo TAUFANA, fia ilo tāwhito ki te totonga whakawhenua ani a tātou ko te Kava. Petelo e whakamalo atu o malo tau whakataki. E whialala Petelo ke tā palalau mua tāwhito ki te Kava ani, te Kava whakahau. O te Kava aia, e ate ina bei e te alo pelua, o ka ko a whio i le whakatahi, e ko he aho whakapalokia, e a whio e kana whio, pia ko i e tokotahi, e whiala ke whai ke tōna Kava. Iyo. Angela ka whakanofo e te Kava, e whiala mo Petelo ke whakamatamata mai, e te anga te whaahinga whakanofo, te kolo ana te te Kava, pia mo te nofo aki mai mua. I te aluanga ia o te potu ani ke whihui mai uhinga pia mo te whakanofo, ko te potu pēne waia o te kuotahi ilu i pēia te nofo ariki tōna ia nofo amu. Ange pela ko te nofo i taua, pia mo te nofo mai mua, mo te alofi. Ko te nofo anga ani o te uwhai pule tolu, ko tōna tō nofo anga pe ani i taua. Ko nā tō ia e tō tolu, ai whai pule, ko tōna tō pe ai la parasita tonu ko taua, pia mo pulu i uvea. Pea ko te kolo lewa ai na teu i te totonga whakawhenua, ko te pule kolo e whiala lewa tana nofo i taua, o tau pau ki tana hai na tau teu i te totonga whakawhenua whakahau. Ko te teu i nā tau angai Kava, tangata whai Kava, nā tau whai whekau, te awe o te mau Kava kinua, te tālau te mau Kava, te kua hui te Kava, ko maa te Kava, ko tōna ukupa e awe aki pē ia, ko te mau Kava. Tane e whiriwhiri ia te kupu ai ko tau mawhanga, ki ta ana pē a whio tokotahi. Iyo. Ko ia ane whiriwhiri ia te kupu, te awe pē ia ki ta ana inu, tōna Kava, au mai ia ki moane, mo tau mawhanga ta a whio lawe lua. Iyo. Hoko ki te ātua ai o te totonga Kava, ko tōna hinga te kātonga, pē toi awe pē ki ei, tau mawhanga ta a whio lawe lua. Ka whaia he Kava whakawhenua Petelo, e maua ke iei whuki pēmo he kātoanga. Ko te konga ai a tāwhito, e whiala ka whai he Kava whakawhenua, e iei hona whakanga tonu o te tānoa Kava. Iei hona tupu anga tāwhito Petelo? Ei, he ko konga furifuri, e whiala whuki ke inu, pēa kakana. Iyo. Tā hoko mai lewa Petelo ki te potu lewa ani o te tānoa. E au si o whuki e te tahi uwha ai whai Kava, e hange e pāke te tānoa i taua. Pea i whai Kava e hoki awaka o pāke i mua. I te temi whuki ai atu mua atu, ne ko te e kalanga i mai tau. Iyo. Pea i loi ko tonu ka au mai te konga. Ki te temi i te tupulo tū lewa, ko te whetongi o te e, ko te whepātaki o te tānoa. Iyo. Ko ia ai whepātaki pē i taua, pea ke ki te tānoa waki o mumori ki mua, pea tuku mai ki laro. Iyo. Pe ka hokola ia te temi a e whai e te Kava, e tono ke ngā au e whakatahi tū mau ia a nofo i te tānoa, pēr mo te morwhaha. Ei, e tono ke ngā au e whakatahi te tangata whai Kava, pēr mo te morwhaha. He whakalongo pe te tangata whai Kava, ki te tuku mai a mai mua mai te morwhaha. Pe whewhe lewa ia te ngā au e a e nofo lewa i te angai Kava palalau. Ko ia pēr le whukia e nofo tuka ia te tufa te Kava. Tufa te Kava. Kava ka hui, hoko ai pēr mo te ko maa te Kava, toko nā ki pēr whakatau, ko i pēr lewa ia ai nā whakahoko ia koko furi te tangata ngai Kava paralau. O ku heka, ko te Kava whakahau ai. Pēr ka heka? Pēr heka, ko te Kava matapule. Iyo. Ngā ki aru te Kava ki mua, ko te Kava whakahau. Ai te hau mo tana whau, au mai ia ki mua ne. Pēr tuku lewa ki te ukapa matapule, tuku ia. Tuku ia. Ko kupu ai ai lua whakahau. E hoko ki taua, awe ia ki taua, ko te Kava whakahau pe ai. Iyo. Pea, ke longa tu pe koe, o kuheka, ko te Kava matapule ai. Kupu ai ai lua whakahau ki te Kava ariki, Kava matapule. Pea ki te Kava lewa ai hange Petelo, e ala mai lewa e te angai Kava palalau, ke toi te hua Kava. Ko te hua Kava ai, te toi hua Kava tu umau i te uahu whakapalokia, e toi ia mo te whaipule. Iyo. I taua, no petu i tolu whaipule i taua. Pea ka kua iai lewa i a kōwana i te hau o te temi. Ia. Whoki lewa e lawe lua pea mo tana kauariki, ke whaka arikisia i a te pule anga wharani.
O ia ane foge lewa te toihua kawa, kawa whakahau ai e toihua kawa, mo te pule ang wharani. Hangela Petelo ko he whai komuni o hei whamiri ko he hoki whai, ka he te lewa hana tō ki kawa. Ko te kawa whea lewa e whera kena tō whai. Ko te konga aia e mohoni ka kua hoko he totonga pe kohe ohana, pe kohe whai komuni o he whahinga totonga pe. Ka ne whakawhai te whamiri ki tana tonga he mea ia te ariki whau, pea motona tō pule koro, pea kua mau, ke whai he kawa. Pea ka hoko atu lewa e masiwa te whamiri, mo le he kautanga tā ngau, mo te uteu i o te totonga whakawhenua, pea e te tū pelewa, e whai mwho pelewa, te tū i o he sopani, he tō mo le whakatahi mo te tō pule anga mo tā pule, pea ko ia pe ariki ai ai, e ina whakamanu i. Petelo e whala laka ke tuku mahi nao lea whakaosi o hinga pea mo tau si o au, tō hinga kui, ki tōna hoko atu e te taitupo te miani. Lele ia Soana ko te konga ia e te whakamuamu pea mo te loto, pea mo te mawhakatoa ki te luanga te konga ani, mahino ki a tātou pea mo te taitupo e muri mai, pea mo te taitanga taru te mi, ko te kātou talanoa ki te tānoa pea mo te kawa, ko te laumari e aia, ko te TAUFANA. Ko e pena pui tātou, pea na hanga o whai tari hata tō mauri i tō whenua. Peki te ui ki tō whekumi atu he mohoni ko te temi ko aruki mua. Ka e tau kanga ke tō popoto i te whakawhelongo i o te ukoloa whakamatapule, pea mo te malu whakawhenua. Ai o tātou. Whakamalo lahi atu Petelo e te aluanga pea mo tau ofa o tuku mai e te uwhakamatara furi ani tuhaia pea mo te tōtonga whakawhenua ani e tātou ko te Kava. Ko e nā la kāinga i te aluanga pea mo te whia ilo ne e whakahoko mai ki te potu o te tamai ani ko Petelo TAUFANA ko mo tō ofa tu hoki tō te whakatahi mai te wahani ka hao.